tini satung phaisu ma bakha sarang suka satung sasukai ma tong siwaram nang mani pa 3 din pore yang khe có dal bati masaya balok suka hanai bazani paiti hemani tei box side da ka kutung khayo no kicha rugina nai mara mal noi sido sia sari ke mojang sai sinai mono tak phungo ke dal ngaga tei joto mui ya sobai kosoi ngaga mikun khai hontale rakhata mui hontale to mikun rok rugoi sobai kosoi mai rok sabai ha ke desa tongke bazaro thanai bazar hati rok khaina nango gam কয়েকদম খেতে রক পাইনে মন পরে ফাই পাইনে আসো তো বাজার হাতি খাইনে তিনি yang khe banda kopi bora ke yang khe joto no mix khai songjak mai jana aso lai borok krin borok bazaro bazaro phayo ko banda kopi nana hane borok sakare tok bahan chakumura rei songna nai tong amo par chakumura kati jatsi mo amo yang gori somrok khuk bai kai ko masla paste khaya ko khainai katal machine bai ko among ka puro paste jong so gya gurang ota omtike khaija sinai tin omtike jang thogo sing khana nai ne gran hai tabu khulugoi o sing khale nangla kha kha yang chakumura rogoi ne musu ni box sairi rakha mun khanke phunok sinai na ono do